Yesu wena ungumhlobo manje ngibulise kuba umongameli, ngibulise amaNkosi, ngibulise otata abashumayeli, ngibulise otata amadodana, ngibulise omama bomanyana, intombi zokuthandaza, ulutsha, i-Sunday School kunye noNorozette nalo lonke ibandla. Ndiyabulisa ngegama lomfeli nomvukeli wam uYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Masithandaze. Bawethu osemazulwini, yise wenkosi yethu uYesu Kristu, sisondela kuwe ngale mini Thixo wethu, sisondela bawethu phambi kobuso bakho, sisithi Thixo wethu sihambe zonke indawo, kodwa thina simbona uThixo ofana nawe. Ngalo mzuzu ke Thixo sisemakhaya, sizocela Thixo intethelelo kuwe nesiyolungileyo, ngoba Nkosi siyazi ukuthi akuqhelekile uba singenele emakhaya, kodwa ngenxa yesimo esiphila phansi kwaso ngalo mzuzu kuyanyanzeleka ukuthi sithobele amagunya singene ezindlini. Siyacela ke Thixo wethu, xa sawungena kule nkonzo yanamhlanje, sicela ukuva kuphela ilizwi lakho Thixo wethu. Usinike Thixo wethu ukuthi sibe nengqondo ephangaleleyo, sazi ukuthi zonke izinto ezenzekayo ngalo mzuzu ehlabathini wena Thixo zivumele, kodwa ngelakhe ixesha siyazi ukuthi uzawuthabatha indawo. Sincede ke Thixo ukuthi senze izinto ngendlela efanelekileyo. Usinike Thixo umoya ophantsi nomoya oqondayo. Siyacela ke Thixo ukuthi senzele zonke izinto sizicelayo uYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Bese ndibulisile ke irhamente. Namhlanje ilizwi lethu sizalifumana phaa kulaa ncwadi yendumiso, uxolo incwadi kaYohane, isahluko seseshumi, ivesi esifunda kuyo sizafunda phaya kule vesi yeshumi kuphela, phantsi kwesihloko indaba esithi umzekeliso womalusi olungileyo. Isahluko seseshumi kwincwadi kaYohane, ivesi nayo ibe yeyeshumi. Siyafunda ke. Isela alizi lingazele ukuze libe, liqhele, litshabalalise. Mna ndizele ukuze babe nobomi, nabo ke ngokugqithisileyo. Eli lilizwi lenkosi, inkosi ehlala emazulwini, isikelele ukufunda kolizwi layo ngokunaphakade, amen. Bantakwethu, namhlanje sizawuthetha kule ncwadi kaYohane. Nani ke bomama apho emakhaya sizawufunda njengoba sisifundile apha kwincwadi kaYohane, sizawuthethela phezu kwale vesi yoshumi. Apha uYesu Kristu kule ncwadi kaYohane uthetha ngemizekeliso. Xa simane sifunda nakwizohluko ezingaphambili, kodwa apha ngoku uYesu Kristu kumaYuda uthetha ngomzekeliso womalusi olungileyo. Ndithe xa bendifunda ke le vesi, ndiqala phaa ekuqaleni ndisihla nayo, ndabona ukuthi akukho ndawo endingathi ndithetha ngayo, kodwa ndizawumane ndibamba phaa naphaa ndizogqibela kule vesi yeshumi. Apha uYesu Kristu ucacisa indlela umalusi asebenza ngayo. Uba besizawubeka umgomo, bendizawuthi kuthethwa ngoyena malusi kubalusi abakhoyo. Okona kona uYesu Kristu acacisa apha ngomalusi, nanjengomntu ke owendele ezilalini, rhamente yasekhaya, phaya uye ukubone indlela umalusi azikhathalela ngayo izimvu zakhe. Athi nangemini ezinamaqhwa, kubanda, kunetha, kukhona imimoya, kodwa nalunye usuku athi maziyekwe zihlale ethangweni zingolusu. Kodwa uyaphuma uba kuyanetha, ombathe ahambe nezimvu. Athi sekukho umoya akhangele natyholwana nje lithile azimele kulo,
kodwa iliso lakhe libe likwizimvu. uYesu Kristu ke ngoku apha umcacisa umalusi ngolo hlobo ukuthi obakho umalusi ubuncamela izimvu, ngoba kaloku usenothi hayi kuyanetha andizuphuma, kodwa ubuncamela izimvu zakhe. uYesu ngoku apha uthetha ngomalusi olungileyo, athi xa ethetha apha kule vesi ye-10 uthi mna ndizele ukuze babe nobomi ngokugqithisileyo, okanye ezinye iinguqulelo zithi babe nobomi ngakumbi. Xa emcacisa ke uYesu Kristu lo malusi apha kumaYuda, kubakho abantu abanezinto abangaziqondiyo bathi uyageza uYesu Kristu, kodwa uthi xa ecacisa lo malusi uYesu Kristu abonakale ezichaza iimpawu ezifunekayo. Bathi abaqondayo bambone lo malusi uYesu Kristu athetha ngayo ukuthi nguye lo malusi. Ithi ke loo nto nathi kubomi esiphila kubo solusiwe sinjalo nguThixo, kufanele ke sihambe emzekelweni wakhe nathi, ngoba umalusi olungileyo ithi le vesi obakho ubomi ubuncamela ezi zimvu ukwenzela nazo zibe nobomi ngakumbi. Wenje njalo ke uYehova uThixo xa encama uYesu Kristu emncamela thina. Wathi elibona uluntu luwesonweni, kodwa wamncama unyana wakhe ukuze azosifela saba nobubomi sibuphilayo ngoku. Athi nangexesha siphila kulo, noba senza izinto ezingafanelekanga phambi kobuso bakhe, abonakala emane esixolela nanjengomalusi asinqwanqwada apha endleleni. Ndifuna ukuthi ke namhlanje, ngosuku namhlanje, umalusi olungileyo masimqonde ukuthi ngoyena mntu usikhokhelela kubomi obungaphakade. Sazi uYesu Kristu uhlale salusile ngalo lonke ixesha. ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.